Helo, a croeso i'r sesiwn yma Carlam Cymru. Heddi byddai'n ffocysu ar yr uned Imiwnoleg ac afiechyd. Mae'r uned yma yn rhan o uned pedwar, yr adran opsiynau, a opsiwn A sef, fan i wedi, yr Imiwnoleg a chlefydau. Felly fi wedi gwneud rhan un eisoes, cwpl o fisoedd yn ôl oedd yn edrych ar chlefyd ac yn y blaen. Prif ffocws fi heddiw bydd yr gwrthfiotigau. Mae gwrthfiotigau yn gyfieithu fel antibiotics. Okay. Felly beth yn union yw gwrthfiotig? Wel, jyst i roi bach o gyd-destun i chi. Cyfansoddion o gwrthficrobau yw'r rhai sy'n atal twf y bacteria. So mae rhai gwahanol gyda ni. Antiseptics, falle byddwch chi'n gyfarwydd am y ni'n maen nhw'n cael ei ddefnyddio ar feinwydd byw, so living tissue, er enghraifft falle Dettol neu rhywbeth fel la. Diheintyddio'n, so disinfectants, yw defnyddio ar arwynebedd anfyw fel petai. So falle byddwn ni'n defnyddio canydd, so bleach, i atal twf bacteria neu cartref, a wedyn gwrthfiotigau. So antibiotics yw'r rhain, a fel chi'n gallu gweld wedi uwch o leo, cemegyn a gaiff ei greu gan ficroorganel sy'n lladd neu atal twf bacteria, neu yn atal nhw rhag dyblygu. A sylwch bod rhain yn effeithio ar twf neu yn lladd bacteria yn unig. Felly nid yw gwrthfiotigau yn cael unrhyw effaith ar firysau. Okay. So mae cwpl o tipyn o wybodaeth fan hyn. Mae link ar y top am gwrthfiotigau ac yn y blaen. Os chi'n mynd mewn i YouTube, mae nifer fawr o TED Talks ac yn y blaen sydd yn helpu gyda'ch dealltwriaeth fan hyn. So, jyst i weid to, gynnyrchu gan ffwng ac yn gweithredu ar bacteria. Dyw'r claf ddim yn cael ei niweidio a mae'n cael ddim effaith ar gelloedd eukaryotig. Felly, prif nod gwrthfiotigau yw i ymosod ar gelloedd prokaryotig yn unig. So, cwpl o bethau sylwch fan hyn. Felly, ni'n gallu dosbarthu bacteria mewn i bacteriostatig. Felly, beth mae bacteriostatig yn gwneud? So, mlaen fan hyn fyd, so sylwch bacteriostatig bacterioleiddiol yw'r termau ni'n defnyddio yn Gymraeg. So bacteriostatig yn atal bacteria rhag lluosi, so prevents the division of bacteria, ond dyn nhw ddim yn lladd nhw. Okay? So beth maen nhw yn gwneud yw falle atal rhywbeth fel rhyw broses o fewn yr gelloedd prokaryotig yma fel synthesis proteinau. So na'r fath o beth sydd yn digwydd fan hyn. Leiddiol wedyn, mae rhain yn lladd. So enghraifft da o hyn yw penicillin, a mae na'n dinistrio ac yn ffocysu ar cellfuriau wedyn bacteria penodol. Gyda gwrthfiotig hefyd, ni'n gallu, we can ingest o inject, felly na'r gwahanol ffyrdd ni'n gallu cael yma yn y corff, a fel ni weid, dyn nhw ddim yn effeithio ar firysau achos does dim broses metabolaidd maen nhw'n gallu effeithio arno fy ni. Sylwch fyd ar y gwylod hefyd, so mae da ni dosbarthiad eto gwahanol o gwrthfiotigau. Gwrthfiotigau spectrwm llydan, neu broad spectrum fel ni'n gallu gweld fan hyn, ampicillin a tetracycline bydde enghraifft o'r rhain. Maen nhw'n effeithio ar nifer fawr o rywogaethau o bacteria, gan gynnwys gram positif a gram negatif. A fi yn mynd i ail edrych ar hwnna jyst yn gloi mewn munud. Ond gwrthfiotigau, so fan hyn bydde ni'n galw rhain spectrwm hil, o the narrow spectrum antibiotics. Maen nhw'n fwy ddywysol a fwy penodol yn beth maen nhw'n ymosod arno. Dim ond bacteria positif, mae rhain yn cael effaith arno. Felly yn amlwg, os chi'n cofio nôl i uned 3, mae strwythur positif a negatif yn wahanol. Okay. Reit, os e'n mlaen jyst bach de. So, o'n i'n sôn nawr am bacteriostatig a bacterioleiddiol. A fel o'n i'n weid, bacteriostatig yn atal twf
Fel mae diagram hyn yn dangos, so enghraifft synthesis protein, bacterioleiddiol wedyn yn lladd. So sylwch fan hyn, ar y ddisglau Petri, bacterioleiddiol bydde ddim twf o bacteria o gwbl ar y ddisgl Petri. Bacteriostatig, byddwn ni'n disgwyl twf, ond wedyn ddim twf pellach ymhlith wedyn yr bacteria yna. Sylwch, so fi wedi rhoi graff fan hyn, os I just cael gwared, just cwpl o bit yma. So mae'r graff yn canol, fi wedi gweld hyn yn codi cwpl o weithiau ar papur arholiad fel petai. So sylwch y llinell sy'n mynd lan fan hyn yw'r rheolydd ni, a wedyn os oes gyda ni bacteriostatig, so bydde'r llinell yn edrych fel hyn ac yn lefelu allan fel petai, so bydd dim twf pellach. Ond wedyn gyda bacterioleiddiol, os na I just newid y lliw, sylwch ar y llinell ar y gwylio, mae fe'n cynyddu a wedyn yn disgyn. So maen nhw'n cael eu lladd wedyn, maen nhw'n yn marw fel petai. A fel wedes I, un enghraifft o bacterioleiddiol yw penicillin. Okay. Right, os I just fan hyn, so just bach o recap I chi ar gwaith 1-3. Felly, yn 1-3, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o gwaith ar microbioleg fel uned fel petai. Jyst i atgoffa felly, so'r peptidoglycan, neu yr miwrin fel petai. So mae hwn yn fwy drwchus yn gram positif ac yn fwy tenau yn gram negatif wedyn. Sylwch hefyd yn gram negatif mae'r haen ychwanegol o lipopolysacharidau yma sydd yn rhoi rhyw amddiffyniad uwch i'r gram negatif wedyn. So peptidoglycan neu'r miwrin yn ffurfio rhan o gellfi'r bacteria. Polysacharidau a gadwyni byr o asidau amino. So na beth fi wedi rhoi ar y top yn hyn. So dyma beth sydd yn yr miwrin fel petai. Felly, na beth sy'n gwneud yr cellfur yn gryf, yn rhoi siap ac yn amddiffyn rhag byrstio ac yn y blaen. Okay. So'r gram positif yn bennaf o'r peptidoglycan, yn gram negatif wedyn, peptidoglycan sydd fel arfer ond rhyw 10% o'r haen, a mae'r gweddill wedyn wedi cael ei hamgylchynu gan lipopolysacharidau, lipoprotein, lipopolysacharid, a nhw, hwn sydd yn amharu ar stein wedyn. So mae fe ddim yn gallu cymryd lan yr stein, yr crystal violet fel petai. Mae'r negatif yn steinion goch. A cofiwch fyd bod y lipopolysaccharide yma yn rhoi amddiffyniad uwch y peptidoglycan rhag cyffuriau, gan gynnwys penicillin, ond hefyd yr enzym sydd yn bodoli yn bod ddynol lysosom wedyn. Okay. So sorry, nid hwnna beth ni'n sôn am fan hyn, so just bach o wybodaeth ychwanegol am y lipopolysacharidau a'r lipoproteins, maen nhw'n amddiffyn a maen nhw'n helpu gyda amddiffyniad o'r dou beth yma. Okay. Jyst i edrych ar hwnna, jyst yn gloi, so mae hwnna'n just cwestiwn arholiad sydd yn sôn am yr gwahaniaeth rhwng gram positif a gram negatif. So na I rhoi just 30 eiliad I chi. Okay, so A, fi'n gobeithio bydde yn steinio yn porffor neu'n piws, a gram positif, bydde a wedyn B yn steinio yn goch, a'r gram negatif wedyn bydde B. Sylwch yr peptidoglycan a wedyn X bydde'r haen ychwanegol yma o lipopolysacharidau. Okay. Felly, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o dou fath o wrthbiotig. Felly, penicillin yn un, a fi'n mynd I sôn am hwnna, a wedyn fi'n mynd I sôn am tetracycline wedyn. Sylwch ar y top fan hyn bod penicillin yn enghraifft o bacterioleiddiol, so'n lladd bacteria, a wedyn tetracycline wedyn yn bacteriostatig, so'n amharu, falle bod chi'n gallu gweld o'r llun, a'r synthesis protein wedyn. Okay. Felly, jyst yn gloi, penicillin yn cael ei gynhyrchu gan y ffwng Penicillium notata, mae ar hap neu mistake oedd falle yr datblygiad o'r penicillin gyntaf yma. So beth mae'n neud yw effeirio ar yr trawsgystylliadau yn y peptidoglycan sydd yn y cellfur, so pan maen nhw'n tyfu.
ac yn ymrannu. Mae fe'n rwymo i'r enzym. So mae jyst yn meddwl fan hyn, falle, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r gwaith ar enzymau, atolyddion ac yn y blaen, a falle bod hyn yn cyfle i chi ail ymweld ar gwaith ar enzymau. So'r enzym sydd yn gyfrifol am ffurfiant o drawsgysylltu, so na'r beth mae fe'n amharu gyda. O ganlyniad mae'r wal, so'r cellfur yn gwanhau, so it weakens, felly mae yn anffodus, mae unrhyw newidiadau osmotig wedyn yn cymryd rhan. Mae dŵr yn symud mewn, ac yn amlwg wedyn oherwydd bod y cellfur na ddim yn sefydlog bellach, mae fe'n achosi lysis. Lysis yw'r gair cywir ar gyfer byrstio fel petai. A wedyn mae penicillin yn fwy effeithiol ar gram positif na gram negatif o ganlyniad i'r strwythur cellfur yma. Yn anffodus, os mae'r gell yn mynd trwy'r broses o lysis, bydd yn farw. So na pam mae fe'n bacterioleiddiol wedyn. Okay, felly yn amharu ar osmosis mae penicillin yn gwneud. Fi jyst yn hoffi'r llun hyn, so jyst yn dangos falle cwbl o bethau, so yn llun 1, penicillin yn gweithredu ar y gellfur ac yn effeithio ar y trawsgysylltiadau yma. Wedyn beth sydd yn digwydd yw mae dŵr yn symud mewn trwy osmosis, gwasgedd uchel yn cael ei greu ac yn amlwg oherwydd mae'r cellfur na mwy wan, mae fe'n byrsio a mae dŵr yn gadael, a mae'r cell yn farw yn y pen draw wedyn. Okay. Right, tetracycline na jyst yn gloi. Gwrthfeiotig spectrwm eang yw hwn, so fe'n effeithio ar, fel ni wedi, nifer fawr o facteria fel petai. Mae'n gweithredu'n erbyn gram positif a gram negatif, so positif a negatif, yr math hyn. Beth mae'n neud yw atal synthesis protein, so falle to, yn ail ymweld gyda uned 1 a synthesis protein. Mae'n trefedu mewn i gellir bacteria yn cael ei bwmpio mewn iddyn. Mae'n rwymo gyda rhan. So sylwch fan hyn, cwn i, yn rwymo gyda'r is-uned fach o'r ribosomau ac yn atal y tŷen ar yn ei rhag gyfuno ar ail safle. Felly fan hyn, gwrdd tRNA yn ceisio dod mewn i'r ribosom a cyfuno mwyn gorffen yr cadwyn polypeptid fel petai ac yn rwymo yna. Does dim modd bellach i ychwanegu'r asid amino, mae'r tetracycline rwymo yn gildroadwy. Felly na pam mae'n bacteriostatig. A dyma beth i fi i grynoi fan hyn. Ac sylwch, cofiwch y trosiad yw'r rhan yma o synthesis protein wedyn. Okay. Fi jyst yn rhoi munud i chi, jyst i falle edrych ar rhain, a meddwl falle am y geiriau i lenwi'r bylchau fan hyn. So mae penicillin yn wrthfeiotig rhywbeth, yn marw, penicillin atal rhywbeth, ac yn y blaen. So na'n rhoi jyst munud i chi i edrych ar rhain, cyn i fi mynd trwyddo nhw. Okay, felly, o ran llenwi bylchau fan hyn, dyma fel o'n i wedi gweld i, felly mae penicillin yn wrthfeiotig bacterioleiddiol, am fod y bacteria yn marw pan achosi lysis. Mae penicillin yn atal trawsgysylliadau rhag ffurfio hepatoglycan y gellfur. Pan fi dŵr yn mynd mewn drwy osmosis, mae'n achosi'r cellfur gwahanol, achosi'r lysis o'r celloedd yn nhw i byrstio. Mae penicillin yn effeithio ar gelloedd gram positif ac mae'n wrthfeiotig spectrwm cul. Mae tetracycline yn rhwystro trosiad
yn y ribosomau, neu falle protein synthesis yn trosiad yn benodol. Mae synthesis protein yn gyffredin i bob bacteria, felly mae tetracycline nhw'n wrthfeotig spectrwm eang. Felly gwrthdroi camrwymo tetracycline, felly mae'n wrthfeotig bacteriostatig, neu allai defnyddio gwrthfeotigyr o bob math yn erbyn firysau. Okay. Felly, jyst y bit ola nawr o'r rhan yma o'r uned imiwnoleg. Mae'r rhan ar gor-ddefnyddio wrthfeotig ac ymwrthedd, so resistance. Felly, o dan amodau penodol, mae bacteria gyda yn gallu ymrannu'n gyflym, a o ganlyniad hefyd gyda gyfradd mwtaniad uchel. Be sydd yn digwydd, ni wedi bod yn defnyddio gwrthfeotig ers miloedd o flynyddoedd bellach, a maen nhw wedi cael eu defnyddio i drin llyfrau hanesyddol ac yn y blaen. Be sydd yn digwydd nawr yw mae ymwrthedd i wrthfeotigau a poblogaeth sydd yn ymwrthol yn cael ei ffurfio. So pob tro mae DNA yn dyblygu, gall mwtaniad dangos sydd yn dangos ymwrthedd. So na beth mae'r diagram hyn yn ceisio dangos i chi. So mae'r bacteria yn ymrannu, a wedyn mae dou hyn yn y canol yn dangos rhyw fath o mwtaniad, ac yn y mwtaniad yma yn rhoi rhyw fath o ymwrthedd iddynt. Be sydd yn digwydd wedyn yw, yn amlwg maen nhw'n gallu gwrthsefyll, so fel sydd yn gallu gweld yn y diagram hyn, maen nhw they resist, beth maen nhw'n neud wedyn, maen nhw'n ymrannu yn anrywiol ac yn pasio ymlaen wedyn yr genyn gwrthsefyll yma yw i'r bacteria, i'r daughter cells fel petai. Felly beth sy'n digwydd, dyma beth sydd yn digwydd wrth i nhw datblygu ymwrthedd i gwrthfeotigau wedyn. Un ymwybodol, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o, byddech chi'n dod o draws hyn yn tygau MRSA, methicillin resistant Staphylococcus aureus, yr hospital superbug fel petai. So, bydd mae'r rhain hefyd yn enghraifft o un sydd yn gallu gwrthsefyll gwrthfeotigau. Jyst gwbl o bethau fan hyn, jyst i rhoi rhyw fath o gyd-destun i chi. So dyma rhai mecanweithiau sydd gan yr bacteria sydd wedi datblygu ymwrthedd i penicillin a wedyn ymwrthedd i tetracycline. So, yn secreti beta-lactamase, enzym sy'n diroddio penicillin, penicillin methu rwymio yn iawn i'r cellfuria fel petai, pwrinau llai, so mae llai o penicillin yn mynd mewn. So dyma rhai o'r newidiadau mae'r gelloedd yn mynd trwyddo. Tetracycline, mae rai medru pwmpo fe allan, mae rhyddhau sydd wedi ac yn atal rhaglennu wrth y ribosomau. So dyma rhai o'r manteision fel petai mae'r bacteria wedi cael. Okay, so just mae 'da fi cwpl o dasgau llenwi bylchau a cwpl o gwestiynau wedyn jyst i orffen yr sesiwn yma. Felly, edrychwch ar hyn, llenwi mewn y bylchau hefyd. Okay, mae bacteria'n dyblygu'n gyflym ac mae ganddynt gyfradd, sorry, os I nôl, mwtani. Uchel? Sorry, os I just nôl fan hyn. Gyfradd mwtani uchel. Mae gan rhai mwtaniadau ymwrthedd i wrthfeotigau, so bydde ymwrthedd yn mynd fan hyn. Pan fydd bacteria ag ymwrthedd yn dod o draws gwrthfeotig, ni fydd yn effeithio ardynt. Gall bacteria fwtani gan ymwrthedd i lawr y bacteria. Yr elw ar heintio achos y gyrmwys yw clefydig ag ymwrthedd. So mae'r un gair drosto. Mae pryder wrth i ymwrthedd i wrthfeotigau gynyddu, neu'r gwella clefydau mwyach. A wedyn gall poblogaethau bacteria sy'n dyblygu ymwrthedd eu achosi gan gor-ddefnydd o wrthfeotigau. Felly mae gor-ddefnydd, overuse, o
gwrthfeotigau hefyd yn cyfrannu at yr ymwrthedd yma. OK, so mae jyst cwbl o cwestiynau. Nedl hwn gyda chi. So, beth sydd fan hyn? Gwahanol mathau o wrthfeotig, so penicillin, vancomycin, tetracycline, a mae fe'n sôn fan hyn y dulliau weithredu. So, beth mae eisiau chi wneud yw sôn pam ni ffili defnyddio tetracycline i drin heintiadau virus. Pa sydd yn cael ei dosbarthu fel spectrwm eang, so byddwn ni wedi cliw fan hyn, spectrwm eang i ni'n edrych ar rhywbeth sydd yn effeithio ar synthesis protein. Lleiaf effeithiol yn erbyn gram negatif, wel, un sydd yn falle amharu ar y cellfuriau, a wedyn pa un sydd fwy defnyddio o fod yn facterioleiddiol, a wedyn eglurwch eich ateb. Cwpl extra wedyn, so mae jyst cwpl fan hyn. So fan hyn, so colistin fel gwrthfeotig olaf un, i drin heintiau sydd wedi gwrthsefyll, mis Tachwedd 2015, bacteria hefyd yn gallu gwrthsefyll y feotig yma. Microbiolegwyr yn ymchwilio am gyson, darlun isod, yn dangos ardal ataliad, so diffyg tyfiant fel petai. Mae'r disgau i gyd yr un maint, a chant ei dirlenwi ar un gronodiad, so the same concentration o'r gwrthfeotig wahanol, a gosod ar y bacteria. So sylwch fan hyn, mae da ni jyst gwbl o bethau sydd fan hyn. Rheolydd, so control, ardal ataliad, so yr clear zones yma, dim ardal ataliad, a fel oedd e'n weid, mae'r discs yr un maint, a mae pob un yn cael yr un cronodiad o'r gwrthfeotig wahanol. Felly fan hyn, so dau newidyn, gan fod y dull yn dibynnu at trylediad gwrthfeotig, mae'n bwysig cadw sawl ffactor yn gyson, nodwch 2. So yeah, doi beth sy'n dod i pen fi yn syth yw'r tymheredd magu, so the incubation temperature, yn amlwg mae'n awn i effeithio ar gyfradd trylediad, a twf o bacteria fel petai. Yr amser magu, trwch yr eigar, a posib wedyn pH, lefelau ocsigen a lefelau maith. Sut ych chi'n gwybod pa wrthgorff weithiodd orau? Felly fan hyn, chi'n edrych nôl ar y canlyniadau, yr un gyda'r ardal clir mwyaf. So fan hyn, dy yw'r un, hang on, mae'n agos rhwng by a dy, yn yr un gyda'r ardal clir mwyaf yw'r un wedyn sydd yr un mwyaf ffeithiol. Cael sampl o bacteria dynnu bob ardal a greuwyd gwrthfeotig gweithredol yn y caedd ei hael. Beth ydych yna? Hael blatio, sori, mae fe'n cwito tu ôl fyna heb y gwrthfeotigau meithrin. Felly fan hyn, beth yw gweithred yr gwrthfeotigau? So mae dwy ffordd allwch chi ateb. Allwch chi wedi cyfeirio at A, B a C fod yn bacteriostatig, o pam. Mae twf yna, so ni'n gwybod tawn rheina yw bacteriostatig, neu ych fel bacterioleiddiol achos does dim twf o gwbl. Fan hyn wedyn, pam mae yr virus yn mynd mewn i gelloedd tricia ar effaith geithio ar gelloedd. So fan hyn, pam mae rhaid i feirws cael mynediad i gelloedd y corff? Wel, mae rai cael mynediad at y gell a wedyn maen nhw'n cymryd drosto y metabolaeth y gell yna. Yn anffodus wedyn bydd cell farw ar y diwedd. Diolch yn fawr i chi am eich gwrandawiad gyda'r uned yma. Felly, dyma 2 rhan o Imiwnoleg fi wedi wneud nawr, sef yr un clefydau ar y dechrau. So mae hwn yn gwrthfeotigau, a wedyn mae'r trydydd rhan sydd yn edrych ar sut mae'r corff yn amddiffyn ni rhag clefydau cyn ymlaen. Ewch at wefan Carlem Cymru am mwy o wybodaeth a mwy o adnoddau sydd yna i gynorthwyo chi gyda'r cwrs. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad a hwyl fawr.